tampoco. Bueno, y así entonces. A ver, Lucía, ¿qué va en el punto 3? No sé la respuesta. Si hubiera sido la respuesta, habría levantado la mano. Bueno, presta atención. Yo acá no vengo al pedo, ¿eh? A mí me pagan por enseñarles a ustedes. Bueno, a mí no me pagan por estudiar. Un punto menos. Profe, ¿corrigió los trabajos? No, no hice tiempo de corregirlos. No llegué. Ah, bueno, pero ven que ya nos pone la fecha, el horario, todo. ¿Qué dijo? Nada, que estaría bueno que usted también cumpla. Si usted nos pone una fecha y un día y nosotros tenemos que entregar esa fecha y ese día. Otro día si se lo queremos entregar no lo recibe. Entonces estaría bueno que nada, Bueno, chicos, pero no las hizo dos partes. tiempo, no me dio el tiempo para poder corregirlos. Ahora mañana o pasado los voy a traer. Andate a dirección. Ay, Andate a dirección. voy. Ni ganas tenía que hacer clase. Igual me voy porque yo quiero, no porque se me mata.